Te mui olunge Homolapuri gangmurobo Santilal. Te jinne je 24 tarik Sanjib da ekkan haboj anine ani. Te more sign mara baji don, sinne elode mor. Ju ju patturu suru, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot mui bekkunore welcome janang. 20 tarik January 2023-ot Arunachal Pradeshor Chakma Gaonbura Council-e ekkan Dangu Suhas Chakma, founder Chakma Development Foundation of India-re ekkan sidi likkon. Iyot nahi tara ekkan resolution pass gocchon. Resolution-anot tara likkon na Dangu Suhas Chakma Arunachalor je Changma Hajongo affairs age, issues age, sinit te interfere no guri do. Karonan honne olode ba tara je arop lagiyon, tara hoyonne Arunachal sorkare je Changma Hajongunore relocate ba deport guribar sar, sini tatte bile state government-e sini gorer. Te se loge aro ekkan dangor arop lagiyonne olode je RPC, Residential Proof Certificate ani cancel oye, siyen tatte bile cancel oye. Te aro ek di bojoror moddhe Arunachalot je issues ecche, siyen Modokkonala ok, Diman Katan boundary issue ok, ba Dharmapuro boundary demarcation issue an ok, tara hoyonne sini tatte mane iye aggravate oye ba issue an complicate gocche guri tare singiri arop lagiyon. Te ei siye tare Arunachalo Changma Hajongo je affairs age, issues age, sinottun durot thedo, te dokhol andaji no dido, singiri guri Gaonbura Council-e tare sidiyanot likkon. Te se sidiyan prai hejjono ugure gaonbura aro sidu local NGO leaders ba individual-e sign gocchon. Sidigan, se sidigan jiyan tara Suhas, Dangu Suhas Chakmare je tara blame gocchon. Te ami Chakma Reporter-e totto gurinei ekka hobor pelonge je sidiyanot hejjono ugure manje sign don. Je sign-un loyon sigun tara mije hoda hoinei loyon. Ba hoyekjone do hobor oi no pan, tara blank hagojot sign loyonnoi. Hoyekjonore tara hoyonnoi je Gaonbura Council-ottun manuchun jenei. Te ekjon ami hobor peyede Sanjeev Chakma guri. Te tar GB Council-or hoyekjon manuj jenei je dibano sindi jenei sign tulonnoi. Ta siyot tara mije hoda hoinei tullonnoi. Tara hoyonne Changma jat baledi hamotte tara sign-un tullon, development hamotte tullon. Te singiri guri tara sidu Diban area sinittun sign-un tullonnoi. Jiyan ami je hulung Sanjeev Chakma ta nangan samnendi ecche. Sini ami hobor peye, sanne ekkan ami Changma Reporter-e ekkan video peye ekkan meeting-ot dibano sinni je gaonbura age gocche GB Council-e hingiri se sign-un tulle. Ei siyan ami ekka suni sei. Te mui olunge Homolapuri gangmurobo Santilal. Te jinne je 24 tarik Sanjib da ekkan haboj anine ani. Te more sign mara baji don, sinne elode mor moha dangor songodan elo. Te siyot hi mui puribero somoy no pang gome dale, te sebaro somoy no pang, te pijor goronge tarattun hi habojsanor hodan tara gom bale ditti. Te dega jaide, suno jaide ikke manjottun, te bek bage hodonne mane jiyen jador proti harap oye. Te mui prai retto gum jei no parong siyen suninei, sign-o mui gocchong. Hintu sir mor bohut ikke babi sangotte bohut bul oye. Te tui mui tottun ekkena hema sang, age map sang, te age pije mor edukke bul no obo ar bilinei mui tore mui ba iye dongor, no obo ar bilinei mor bul.